Komandu PNTL hahú konvoka enkontru trasa planu operasaun ba seguransa jogu CPLP ne'ebé sei realiza iha fulan ne'e. Komandante Operasaun Nasionál Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Justino Menezes hateten, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste hahú konvoka enkontru ho xefe departamentu, diretór diresaun Komandu Jerál, inklui komandante unidade sira, ba preparasaun jogu CPLP ne'ebé sei hala'o iha Timor-Leste, hahú husi loron 17 to'o loron 26 fulan ne'e. Ba ita-nia jogus, 12 jogus CPLP ne'ebé sei akontese iha dia 17 até dia 26 fulan Jullu ida-ne'e. Polísia halo seguransa i apoiu husi ita-nia forsa amiga sira liuliu, espesiál liu ba ita-nia F-FDTL, sei apoiu, ne'e tanba ita hatene katak ne'e sei ameasa, sei mabalu hakarak estragus, hakarak halo aselera oioin hodi estraga instabilidade. Tanba ne'e, seguransa ne'e iha para atu impoin ida-ne'e. Iha fatin seluk mós, Komandante PNTL Munisípiu Dili hateten, Komandu Dili sei hatún membru sira hotu hodi bele asegura jogu CPLP ne'e. Komandu Munisípiu Dili, ita fornese membru sira ba iha Komandu Operasaun Nasionál, para atu nune'e bele halo planu operasaun taktikál ida para oinsá atu bele garante situasaun seguransa, hahú kedas husi abertura jogus CPLP to'o ensera, to'o remata, to'o ita-nia delegasaun sira fila fali ba rai-liur. Antes ne'e, komisaun organizadora halo ona rekrutamentu ba voluntáriu 200 resin, hodi hala'o atendimentu ba atleta sira ne'ebé atu partisipa iha jogu CPLP. João Carlos, GMN.